Une petite remarque concernant la vitesse de synchronisme. Donc on a dit que la vitesse de synchronisme ns ou oméga s est directement liée à la fréquence f de l'alimentation et au nombre de paires de pôles. Avec ns, on a déjà vu cette relation égale, c'est f fréquence en hertz divisé par pi nombre de paires de pôles. Avec ns en tours par seconde. Il faut faire attention aux unités. Aussi, on peut trouver que oméga s, la vitesse angulaire, égale la pulsation divisé par pi. Avec la vitesse angulaire, c'est en radians par seconde, et la pulsation aussi en radians par seconde. Pour trouver la relation entre ns et oméga s, si ns en tours par seconde, et on veut oméga s en radians par seconde, donc لاحظ معايا بان هنا سكوند اوسي هنا سكوند دونك ما عندناش مشكل مي خصني نحول التور الراديان باش نحول التور الراديان il faut tout simplement multiplier ns par 2pi. Donc pour convertir le tour اللي كاين هنايا en radian وكأو عندنا ns en tour par minute وهذا لو كان لو بلو فريكون اللي كيكون في لي دوني ديال ليكزارسيس ديما لا فيتيس كتكون en tour par minute. دونك باش نحولو التور par minute نحولوها الراديان par seconde لاحظ معايا بان خصني نحول التور الراديان ونحول المينوت للسكوند. باش نحول التور الراديان كما شفنا دابا il suffit tout simplement de multiplier ns par 2pi. Pour trouver minute نحولوها لسكوند il suffit tout simplement de diviser le coefficient fois divisé par 60 parce que une minute égale 60 secondes, donc il suffit tout simplement de diviser ns par 60. Voilà. Alors après le principe de fonctionnement du moteur synchrone, troisième partie, on va parler de ce qu'on appelle le couple électromagnétique. Donc, le couple dans la machine, c'est une caractéristique très importante. Donc, le couple dans la machine synchrone égale. Donc, couple vecteur égale, c'est le produit vectoriel de deux paramètres. Ce qu'on appelle vecteur mu et vecteur b. Avec mu, c'est quoi tout simplement? C'est le champ magnétique du rotor. Voilà. Donc, le champ magnétique créé par le rotor est équivalent à un vecteur mu. Aussi, le champ magnétique créé par le stator, donc c'est le vecteur B, d'accord? Pour trouver la valeur du couple, donc le module, donc égal, c'est mu fois B, l'intensité de mu fois l'intensité de B fois sinus de θ. Avec θ, c'est quoi? C'est l'angle entre vecteur du champ magnétique statorique et le champ magnétique rotorique. Alors, l'évolution du couple dans la machine en fonction de θ. Si, premièrement, θ égale à 0, ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'angle entre le vecteur mu et le vecteur B, يعني le champ magnétique ديال الروتور مع الستاتور, égale à 0, يعني ما بيناتهمش un déphasage. Qu'est-ce qu'on va trouver? Que le couple moteur égale à 0. Donc sinus de 0 c'est 0, donc automatiquement le couple égale à 0. في هذه الحالة هذه الموteur est en arrêt. Voilà la caractéristique qui caractérise l'évolution du couple en fonction de θ. Donc lorsque θ égale à 0, automatiquement le couple égale à 0. Donc faites le point, on a l'arrêt de la machine. Après, θ entre 0 et pi sur 2. Il y a une fois de l'intervalle entre 0 et pi sur 2. Qu'est-ce qu'on va trouver? On a une augmentation du couple vers la valeur max. Donc le couple Cm augmente. Le moteur est en marche. D'accord? C'est le fonctionnement statique stable. C'est le fonctionnement stable. Et lorsqu'on a l'augmentation du couple. Donc c'est logique. Il a dit θ égale à pi sur 6. نلقاو بان لا فالور غادي كتزاد. الا عوضناها بي sur 4 غادي كتزاد. الا عوضناها بي sur 3 اكسيتيرا حتى البي sur 2 نلقاو بان وصلنا لا فالور ماكس. دونك في هذا الانترفال هذا ديال لا زون سكون ابل زون ستابل ou le fonctionnement statique stable. Pour trouver la valeur max ديال الكوبل, d'accord, il suffit tout simplement باش نعوض θ بي sur 2. Il a fait lorsqu'on dépasse l'angle pi sur 2. Ça veut dire quoi? Ça veut dire θ entre pi sur 2 et pi. في هذه الحالة هذه كنلاحظوا بأنه عندنا une diminution au niveau ديال الكوبل. دونك نقدروا نعرفوها إلا لقينا كنعوضوا بلي فالور مثلا اللي كبر من pi sur 2 حتى البي, نلقاو بأن لا فالور ديال لو كوبل غادا كتنقص. Automatiquement le couple diminue. Automatiquement on va trouver ce qu'on appelle moteur décroche.
décroche, ça veut dire que la vitesse ديال الموتور غادي كتنقص حتى يوصل لاغي ديال la machine. Donc pour avoir le bon fonctionnement ديال هاد le moteur synchrone, il suffit tout simplement باش يبقى هاد التيتا هذا لونغل ما بين الشون مانيتيك ستاتوريك والشون مانيتيك روتوريك خص يكون ما بين 0 و بي سور 2 باش نلقاو الفونكسيونمون ستابل. باش نلقاو الكوبل ماكس في لا ماشين خص لونغل ما بين بي سور 2 ما بين بي يعني الشون مانيتيك ستاتوريك و الشون مانيتيك روتوريك يكون بيناتهم بي سور 2. Quatrième partie, modélisation du moteur synchrone. Cette fois-ci, on va représenter une phase du moteur synchrone. De telle façon, on peut trouver premièrement une FEM induite en série avec la résistance de l'enroulement et XS c'est la réactance synchrone de l'enroulement. La tension V c'est la tension d'alimentation d'une phase, donc c'est une tension simple. Et le courant I c'est le courant cette fois-ci est en convention récepteur. Parce que المرة كنهضروا على موتور بمعنى الموتور غادي absorber le courant électrique, donc le courant غادي يكون عنده هذا السونس. Par contre, la première partie, شفنا la modélisation ديال l'alternateur. L'alternateur كنعرفوا بأنه كيعطي الكورون إلكتريك في الريزو بمعنى لقينا بأن لو سونس ديال الكورون في اتجاه العكس. أما سيت فواسي عندنا موتور كي فا أبسوربي لو كورون دونك خص يكون لو كورون في هذا لو سونس هذا. دونك هذا هو الفرق ما بين الموديليزاسيون du moteur synchrone et la modélisation de l'alternateur. Pour trouver la relation entre les différents paramètres ou les différentes tensions, il suffit de simplement d'appliquer la loi d'Email sur soit les vecteurs, soit les notations complexes ou l'interjouement, les valeurs instantanées. D'accord? Ou aussi on peut représenter le diagramme vectoriel qui me suit dans l'alternateur. Toujours pour chaque machine, il faut le bilan de puissance. Donc le bilan de puissance concernant cette fois c'est le moteur, d'accord? On peut trouver. Donc هاد المرة عندنا موتور بمعنى أن الإنرجي اللي عندنا في l'entrée donc ولا les puissances اللي عندنا في l'entrée c'est une puissance électrique. Donc la puissance électrique c'est la puissance اللي عندنا في le stator. Et aussi, d'accord, غادي ajouter une autre puissance, il y a la puissance au niveau du rotor, donc ce qu'on appelle puissance d'excitation. D'accord, il faut exciter le rotor بمعنى خصنا alimenter la bobine ديال الروتور avec une tension ولا un courant continu باش يعطينا champ magnétique. D'accord, زائد la puissance اللي كتمشي le stator de telle façon باش alimenter le rotor et le stator en même temps. Après, donc on va trouver les différentes pertes. Donc pertes اللي غنلقاو les pertes fer au stator, les pertes joule au stator كما شفنا في l'alternateur على حساب la résistance donnée ou على حساب le couplage. D'accord, il y a la résistance d'un enroulement, d'accord, donc 3R carré ou là R fois I au carré. Donc غترجعوا la partie ديال l'alternateur غتشوفوا les relations ولا تعطينا la résistance entre deux phases de bande de phase ديال stator automatiquement غنديروا 3 sur 2 R carré. donc هادشي كامل ديجا شفناه ممكن ترجعوا ليه. من بعد غادي نمشيو بالنسبه للروتور كما قلنا خصنا لينيرجي لا بويسون دونطري ممكن تكون هنايا وممكن تكون حتى هنايا. هنا جوست انه نفرق الروتور مع الستاتور بمعنى كيبين لك بانه الروتور خاصو اون بويسون ديكسيتاسيون اللي هي كتعتبر حتى هي من بويسون دونطري. Aussi on va trouver les pertes mécaniques, d'accord, dues à la rotation ديال الروتور وغادي نلقاو لي بيرت جول روتوريك. باش نلقاو لي بيرت جول روتوريك سواء انه R E fois IE au carré ou là la tension UE fois IE يعني هاد البويسونس هادي راه هي لي بيرت جول روتوريك. de telle façon باش نلقاو لا بويسونس ميكانيك دو روتاسيون كتسمى بويسونس اوتيل اللي كتساوي لو كوبل اوتيل فوا اوميغا. راه ممكن تلقاو هنايا اوميغا ممكن تلقاو اوميغا اس حيت الا رجعنا للبرانسيب قلنا بان اوميغا هي اوميغا اس في الحاله ديال موتور سانكرون ميم شوز. يعني ممكن تلقاو دي فوا دي غولاسيون فيهم اوميغا دونك هي اوميغا اس بحال بحال. دونك لو روندمون tout simplement c'est la puissance utile elle a la puissance absorbée. La puissance utile c'est une puissance mécanique. Elle a la puissance absorbée شنو فيها juste les puissances. هي la puissance اللي كتمشي للستاتور زائد la puissance اللي عندنا في السيركوي ديكسيتاسيون يعني في le rotor. Voilà. Aussi on peut représenter le rendement en fonction des différentes pertes. Donc la puissance utile اللي عندنا هنايا هي شنو؟ هي la puissance absorbée, d'accord, moins les différentes pertes. يعني moins perte mécanique, moins perte fer, moins perte joule, etc. divisé par la puissance absorbée et la puissance au stator plus la puissance du circuit d'excitation. Alors, كاينه une petite remarque
هما هاد لي بيرت ديجا شفناهم في الالتيرناتور، قلنا بان لي بيرت ميكانيك زائد لي بيرت فير داكور سو سون دي بيرت كونستانت، وقلنا بانه لا فالور ديالهم ما بين افيد و اون شارج ما كتغيرش لا فالور ديالهم، سي بور سلا كنجمعوهم بجوجهم كنسميهم لي بيرت كونستانت. vous pouvez aussi trouver كيتسموا aussi des pertes collectives، كاين دي فوا كيتسموا بيرت كونستانت، وسي ممكن نلقاو بانهم راه هما لي بيرت كوليكتيف على حساب لي دوني. كل اكزرسيس شنو كيكون فيه ليسونسيال، حنا الا شفناهم بجوج ونعرفوهم بانه راه هما لي بيرت فير زائد لي بيرت ميكانيك، سوا قال لك لي بيرت كونستانت دونك هما لي بيرت فير زائد لي بيرت ميكانيك، ولا قال لك لي بيرت كوليكتيف راه اوسي هما لي بيرت فير زائد لي بيرت ميكانيك. Avantage et inconvénients de la machine synchrone. Donc parmi les avantages de la machine synchrone est plus facile à réaliser et plus robuste que le moteur à courant continu. Donc هنايا parmi les choix يعني باش تستعمل مثلا ماشين اسynchronous ولا موتور à courant continu على حساب البروجي اللي عندك، كدير لو شوا على حساب مثلا هاد الكاركتيرستيك، هو انه لا ماشين سانكرون plus facile à réaliser et انها plus robuste. aussi la machine synchrone عندها un rendement اللي تقريبا كيوصل ل 100%، هي 99%. Parmi les avantages de la machine synchrone, on peut régler le facteur de puissance cosinus phi. Comme déjà, le cosinus phi c'est un paramètre très important dans le réseau alternatif. Toujours quand le cosinus phi est égal à 1, c'est le parfait. كنعرفوا بان cosinus phi entre 0 et 1، بمعنى شحال ما كان لو cosinus phi قريب من 1 شحال ما كيكون عندنا ان تري بون فاكتور دو بويسونس. علاش لو cosinus phi كما قلنا ديجا شفنا في تريفازي، قلنا pour diminuer les pertes joule في l'installation. D'accord, خصني améliorer le cosinus phi ديال l'installation. Donc pour améliorer le cosinus phi حنا ديجا عرفنا الميثود الاولى هو اننا نزيدو دي باتري دو كوندونساتور في l'installation، وعرفنا كيفاش نحسبوا لا فالور ديال الكوندونساتور اللي نستعملو على حساب لو كوبلاج اتوال اي تريونغل. دونك رجعوا تو سامبلومون هي لو كور ديال التريفازي. Deuxième méthode pour améliorer le facteur de puissance. D'accord, tout simplement c'est on va utiliser ce qu'on appelle la machine synchrone. ما بين لي رول ديال la machine synchrone هو اننا كان ممكن améliorer le facteur de puissance à travers هاد la machine هادي. Comment on modifie tout simplement ce qu'on appelle le courant d'excitation اللي هو IE، يعني le courant d'alimentation ديال الروتور ديال la machine synchrone. Parmi les inconvénients de la machine synchrone, donc un moteur auxiliaire de démarrage est souvent nécessaire. Un moteur de démarrage. Il faut une excitation, c'est-à-dire une deuxième source d'énergie. D'accord, عرفنا بأن الروتور خصو une excitation بمعنى خصنا une autre source d'énergie. Si le couple résistant dépasse une certaine limite، يعني إلا كان عندنا un couple résistant très important، في هذه الحالة لو موتور décroche، يعني كتبدا لا فيتاس كتنقص ديال لا ماشين et s'arrête وكيوقف لنا لا ماشين. دونك هذا ما بين les inconvénients de la machine synchrone. Dernière partie, ce qu'on appelle moteur synchrone autopiloté. Ça veut dire quoi? Ça veut dire, dernière partie, moteur synchrone autopiloté. Donc, qu'est-ce que ça veut dire l'autopilotage de la machine ou du moteur synchrone? Notion de l'autopilotage. Le principe d'autopilotage d'une machine synchrone, c'est quoi? Consiste, d'accord, à maintenir quoi? La perpendicularité du flux magnétique statorique. كنعرفوا بأن لو فلو مانيتيك ديال الستاتور إيماج، يعني كيتغير على حساب لو كورون ديال الستاتور. دونك لا بيربونديكولاريتي ديال لو فلو مانيتيك ستاتوريك بارابور او فلو مانيتيك دي روتور. فوالا لو برانسيب ديال لوتوبيلوت تو سامبلومون سي كوا، هو انه خاص يكون لو شون مانيتيك روتوريك مع لو شون مانيتيك ستاتوريك خاص يكون بيناتهم ان انغل ديال بي سور 2. سي بور سولا كنسميوها perpendicularité، يعني التعامد ما بين لو شون روتوريك مع لو شون ستاتوريك. علاش؟ باسكو شفنا في لا غولاسيون ديال الكوبل ديال لا ماشين هي اون فونكسيون ديال تيتا، وقلنا بانه باش نحصلوا على لو كوبل ماكس داكور خص يكون تيتا ايكالا بي سور 2. داكور دون اوتر فاصون il faut garder la perpendicularité، يعني التعامد ديال لو شون روتوريك مع لو شون ستاتوريك ديما خص يكون بيناتهم ان نونغل ديال بي سور 2 باش يكون عندنا لو كوبل ماكس في لا ماشين.
داكور. دوك هادي هي لا نوسيون ولا لو برانسيب ديال لوطوبيلوتاج، هو انه نعقلو هو انه لو شون روتوريك مع لو شون ستاتوريك خص يكون بيناتهم ان انغل ديال بي سور 2 داكور بوغ افوار لو كوبل اش كوبل ماكس. pour pouvoir piloter correctement le champ magnétique يعني كيف الا دوك خصنا لنا ماشين دابا سانكرونس خصها هي تحكم في هذا لو شون مagnétique باش شاك فوا تخلي هذاك لونغل بي سي 2 بيناتهم. شنو خصنا؟ خاص لا بوزيسيون ديال روتور sera récupérée، خصنا ريكوبيريو لا بوزيسيون ديال الروتور. شنو خصنا نديرو؟ اون شين داكيزيسيون، بمعنى نستعملو ان كابتور اللي غادي ديتيكتي لا بوزيسيون ديال الروتور. وكنعرفو ما بين لي كابتور اللي كيدير هاد لو طرافاي هذا هو سكون ابيل كابتور نيميريك اللي هو كودور انكريمونتال، غادي ديتيكتي لا بوزيسيون ديال الروتور باش نعرفو الروتور فين واصل. دو تيل فاصون باش نقارنوه مع لو شون مع الفيكتور ولا لو شون ماغنيتيك ديال ستاتور، ونقارنوهم بيناتهم باش يكون بيناتهم توجور هذاك لو بي سي 2 زائد ان اوندولور كوموندي اللي غادي كوموندي داكور الفريكونس ديال لا ماشين باش شاك فوا نغيرو الفريكونس باش نحصلو على لونغل ديال بي سي 2. دونك باش نديرو هاد لوطوبيلوتاج خصنا دو زيليمون، خصنا اون شين داكيزيسيون يعني خصنا ان كابتور غادي ديتيكتي لا بوزيسيون ديال الروتور، وخصنا ان اوندولور كوموندي. وكنعرفو بان لونديرور عنده الدور بانه يغير الفريكونس داكور. هضرنا لونديرور اوتونوم. Nous pourrons ajuster l'angle entre le courant du stator et la fréquence qui alimentera la machine. D'accord. La fréquence de l'onduleur, image de la vitesse, est définie par l'utilisateur. Donc, on a bien l'onduleur, on a la commande ديالو. l'onduleur a deux trois types de commandes. Donc, on a نتحكموا في la commande de telle façon باش نتحكموا ديما باش نلقاو هذاك l'angle ديال بي sur 2 entre le champ statorique et le champ rotorique. في هاد الحالة هادي لي موتور سانكرون كيتسماو اوتو بيلوتي ولا كيتسماو اوتو سانكرون داكور. دونك سوا كنهضروا على ماشين سانكرون اوتو بيلوتي ولا كنقولوا موتور اوتو سانكرون. دوزيام بارتي شيما دو برانسيب. دونك لو برانسيب ديال لوتو بيلوتاج شنو غادي نلقاو فيه؟ الوغ عندنا موتور سانكرون اليمونتي. Deuxième partie, schéma de principe de l'autopilotage. Qu'est-ce qu'on va trouver? Donc premièrement, on a le moteur synchrone. C'est un moteur triphasé, donc alimentation à partir de réseau triphasé. L'alimentation il y a des réseaux triphasés se fait à travers un élément اللي هو الباريتو de vitesse. شنو كنلقاو في هاد الباريتو de vitesse؟ ديجا شنو هاد لا نوسيون؟ كنلقاو فيه premièrement l'onduleur وكنلقاو فيه un redresseur. Donc l'onduleur à quoi sert؟ حنا ديجا شفنا في اللونديلور لقينا بانه اوتونوم عنده لا بوسيبل باش امبوزي الفريكونس ديالو، بمعنى ممكن نلقاو فريكونس فاريابل هنايا. علاش غادي نغيرو فريكونس؟ غادي نغيرو فريكونس ديال لو كورون ستاتوريك باش نغيرو لو شون ستاتوريك داكور، باش ديما يبقى هاد لو شون ستاتوريك يتبع لو شون روتوريك وتبقى بيناتهم داك لونغل ديال بي سور 2. دونك باش ناثرو باش ناجيو على لو شون ستاتوريك خصنا ناجيو على فريكونس ديال لي كورون اللي عندنا هنايا ديال ستاتور. كومون اون فا اوتيليزي ان اوندولور بطبيعة الحال باش نغيرو حنا في هاد الفريكونس اكسيتيرا خصنا اون كوموند. كنعرفو بان لونديرو عنده اون سيرتان كوموند. دونك باش نخدمو لونديلور هنايا كنعرفو بان لونديلور كيغير من الكونتيني لالتيرناتيف، ولكن في السيستم عندنا سيستم تريفازي يعني التيرناتيف. سي بور سلا غنستعملو ريدريسور غادي يحول لنا لالتيرناتيف يحولها للكونتيني. ولكن شكون غادي يتحكم في هاد لا فارياسيون؟ شكون غادي يقول مثلا لوندولور يغير فريكونس هاد لا فالور وهاد لا فالور باش نغيرو الشون ستاتوريك؟ خصنا ضروري اون انفورماسيون ديال الروتور، خصنا نعرفو الروتور فين واصل. باش نعرفو لا بوزيسيون ديال الروتور خصنا ان كابتور داكور دو بوزيسيون اللي هو الكودور انكريمونتال غادي ديتيكتي لا بوزيسيون ديال الروتور. في حالة لقاو بأنه لا بوزيسيون ديال الروتور مع لو شون ستاتوريك يعني ديفيرون دو بي سور 2 غادي يصيفط ان سينيال لا كوموند باش لونديلور يغير الفريكونس داكور باش يتغير لو شون ستاتوريك باش يرجع لونغل ما بين الشون ستاتوريك و الشون روتوريك يكون بيناتهم بي سور 2. نحاولو لو برانسيب ديال لوطوبيلوتاج. دوك قلنا لو كابتور اللي هو الكودر انكريمونتال ديتيكت لا بوزيسيون اكزاكت دو روتور. يعني لو رول ديال هاد الكابتور هذا كيعرف لا بوزيسيون ديال الروتور ديال موتور سانكرون اي بيرمي ا لوندولور. دونك لانفورماسيون من بعد تمشي لوندولور اترافير هاد لا كوموند هادي، مع العلم انه لوندولور سي ان كونفرتيسور دو فريكونس.
حيت شفنا l'ondulé autonome عنده la possibilité باش يغير الفريكونس. D'accord? De telle façon pour maintenir un angle θ égale pi sur 2. يعني خص يكون عندنا ان angle ديال pi sur 2 entre جوج الحوايج entre le champ tournant statorique يعني le champ tournant ديال stator et le champ rotorique. دونك إلا رجعنا على كاركتيرستيك اللي شفنا قبل ديال لو كوبل اون فونكسيون ديال تيتا، لقينا بأنه باش يكون عندنا ان كوبل ماكس خص يكون تيتا إيكال بي سي او 2. دونك هذا هو l'objectif de façon à ce que le couplement moteur puisse toujours être maximal. يعني ديما باش يبقى الموتور لو كوبل ديال الموتور في الماكس خص ضروري نخليو هاد لونغل ديال بي سي او 2 entre le champ statorique et le champ rotorique. Donc on a fini le cours de la machine synchrone. Merci et bon courage.